Lo kecharli osomar atum api banghini apo banghini pu alam nanglitum chini tahai po. Athe kopi apotlo ma pulo tangte pirthe kachechar amek kethon abangke thanbang atum helo. Lasi alanglitum aphan kachoro lapen karcho akenangsot. Lasonsi Nijang Karbi Anglong arlo lakha isi Duar Amla MAC constituency arlo kedo Lindok Ronghang LP School along pusitame thanbang Babu Ronghang pen chepatirpi ponsi abarim athanbang aphan kachepadi lapen akimi kevang athanbang atum aphan karcho ajai mek dengpon. Laso along abarim athanbang Babu Hanse aphan chepadidunsi puthot akimi kevang athanbang Hemari Tokbi, Bolu Ronghang lapen Lokhi Khatonia atum aphan dengponsi man kedo Karbi apoho pen archopon. Bangso pen aphi klimsomar atum pen pusitame archoponsi lunkan pen headmaster Babu Hanse aphan chepadidun rinti. So apor an ke nangli ikroklo, sir Babu Hanse sir aphan pini nelitum bidai pi nangkoklo labangso school along pen. Alangli 2006 aningkan labangso school along nang join pen nelitum rong rup mate nelitum a-osomar atum aphan penang an ke nangthanpi pamelo lapen penang an a-osomar atum sitame improve dolo. Mei along aluhi aman pen Ghilapara Center CRCC klembang Sunmoni Mech, Borkok Center CRCC pen Ronjon Biswas lapen rong asar Borsing Ingti pen kedanglok lo kecharli aklimsomar api apo atum chetongdun. Laso along abarim thanbang Babu Hanse ahin pen klimsomar atum aphan pen chenglok mei along kachetongdun arat do-an aphan kachoro pajirpon. Hemari Tokbi, neli dak nangjoinji aphrang abangke Rongjangphong Govt LP School, Tenglangso. Kalanglo, osomar aphan kethek mate aphrang ponji aphan abangke bor-i nangpo. Lapen ke ako la SMC jongsi ingtangkring, guardian atum jongsi ingtangkring cherap chetu do pulo tangte pini theklonglo lahai osomar mane paphrang dapprangji. Alangli ningkan 2006 aningkan pen bangso school along vang pen osomar atum aphan methang asomar ateng chekamsi bidi hikha kipi tekang kachepaduk apot kachoro pajirpon lapen non akevangmi athanbang atum aphan pusitame lason thakthaksi klempon pame dampon pame pu pusi ning chethelo pusi SMC amei pu Babu Ronghang aning chethepon. 2006, 1 August pen neli dak nang join. Neke klem kedam putang ke aphrang ateng pute asapso kaduri kedo chet sitame aphi ladak neli vangdet pen la kadokave rong lapen SMC kadokave cherap chetu lapen ako puthot 2013 aningkan neli along ako nangcherapdunthu, Praful Lamichhane sir vang pen neli ansose mane uddom pensi laso school along pameji aphan bor-ipon. Vothatlangso pen Pratap Kathar, Karbi Anglong Live.